Jadi, di hamu pengurus, punguan Toga Samosir, Ciracas, dohot boluna, na bagianna. Di ari na uli, di bulan na denggan on, di bagasan bulan sadari on, martampak do hami sian punguan Raja Majelis Dua Sitorus dohot boluna, laho pasahathon ulos pargonggom tu hamu raja parboruon nami, tangkas do hela nami, beha do hita pangurus na so pardenggan punguan i. Alai pos na hata, sian punguan hata, hita laho mangulahon i. Asa nuaeng ma songon hata ni situatua, andor habuka tondi ni lombu, andor hatiti tondi ni lombu. Manang saur matua ma hamu sude pengurus, patogu-togu pahompu, sahat na marnini dohot marnono. Ai sipata tua ma parlinggoman siborok, ai sipatua, horas ma hamu sude pengurus, sipatua. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, pasahathon nami ma ulos on tu hamu sude pengurus ni punguan, sahat ma hamu sude parhorasan, sahat ma. Musik. Mauliate ma di Tuhanta, songon i ma di hamu raja ni hulahula nami, Raja Sitorus. Mauliate ma di pasahat roha nami tu hamu, na dipasahat hamu tu hami punguan Samosir dohot Borong Siratosan, ma ulos na hapang, ulos sitorop rambu. Asi ma roha ni Tuhanta, sai landek ma di hami gogo, asa boi pangurus punguan nami. Mauliate ma di hamu. Songon i ma nang di hita punguan Siracas dohot boru. Nasida sian naposona. Jadi las rohanta sadari on. Jadi las rohanta i, jadi las rohanta i, las roha. Jadi songon on, dohot ma songon hata ni situatua, pura sipagantung di dolok ni panjuringan. Jadi jala horas ma hita na marhahamaranggi, ai nunga tangkas masipairing-iringan. Jadi ma tu hata kepada pengantin. Jadi sekarang kalian sudah menjadi rumah tangga yang baru. Jadi tadi waktu gereja, kalian sudah menerima firman Tuhan. Jadi sungguh baiklah. Mudah-mudahan dan kiranya Tuhan menyertai kalian dalam menjalani rumah tangga yang baru. Jadi, pernah ma songon hata ni situatua. Tubu laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubu anak ma hamu tu boru, donganmuna saur matua. Pinantik hujur tu boru ni hatian. Tung tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsiaulian. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Pasahathon nami ma ulos on tu hamu, sahat ma hamu parhorasan, sahat tu panggabean. Di hamu na dua amang niba dohot inong niba. Parjolo dohononta mauliate godang tu pardenggan basa i, di siala nunga denggan di bagasan sadari on, di bagasan las ni roha. Tangiang nami sian Pomparan Raja Sitorus Silaban Tabe. Sai tulibu ma hamu dapotan pomparan sian borunta di Sangkelangka on. Ndang godang ma dohonon tu hamu, andor hadungka ma tu bulu, andor habiti tu bulu. Sai nang saur matua ma hamu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Dison anak ni papungu songon angka na marlas ni roha do hamu na dua. Pasahat ulos-ulos sadari. Alai molo surat-surat non, raja, hayo ma di au, alai molo uruk na on tu borunta ma na tu helanta, pangkeon non tu pamatangna. Jadi ndang godang ma dohonon tu hita, tampuna sibagas di lubang ringan, horas ma hita Raja Sitorus. Na maranggi sian tongtong ma hita tong masipariringan. Songon i ma ndang godang ma tu hamu na dua. Di boru nami dan hela nami. Hari ini kita menerima berkat dari Tuhan di gereja, di tengah-tengah ruas gereja itu. Apa yang diberikan oleh pendeta kami, itulah untuk jalan kalian berumah tangga. Kami dari Raja Sitorus se-Jabodetabek kira-kira 6.500 KK. Turut bergembira pada hari ini acara pesta kalian. Kalian harus juga bergembira menyambut Raja Sitorus se-Jabodetabek. Doa kami dari parompuan Raja Sitorus se-Jabodetabek, doa. Semoga keluarga kalian cepat momongan dan cepat dapat rezeki. Asa songon na didok natua-tua ma dohonon nami. Marsibar songon apang, marongkap songon tua. Tubu anak, tubu singkoru, songon abu-abuan di dolok ni Purbatua. Tuan anak ma antong tu boru, donganmu saur matua. Emma tutu. Tampuna sibagas. Sorry. Lawan siripion manang sori lawan. Manang bapak dia hamu maringanan, disi ma hamu dapotan pangomoan. Sahat tu solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat ma sadari on. Ulaon di balasan roha. Saluhut ma hita sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, pasahat hamu ma jo. Nion tu boru.